No nii, tere jälle. Martin, Karel ja Günter tegutsevad siin. Günter on juuksuris ja me võime talle vist helistada, et ei ole kiiret või kirjutada talle või? 19.50 Berliin, hilineb 21.25. Teist korda järjest juba meie kui viisakad kodanikud tuleme õigel ajal, et läbida check-in ja kõik. Ja siis meid niimoodi karistatakse jälle. Lennundusmaailm on katki. Lennundusmaailm on täitsa katki ja tuleb siis Berliin, Poola, T-Mac, Drift, Trip, Vol 2 autot, kõik jutud. Aga nüüd on meil väike seltskond. Kolmekesi on. Optimeeritud. Äkki on palju lihtsam ja filmime käest kaameraga niimoodi, et peate shaky pildi ära ka harjuma. Kuigi väike gimbal on ka kaasas, mini-gimbal, DJI, äkki saab sellega paar klippi teha. Et lähme odavlennuga või? Ryanairiga, jah. Ryanair seekord ja meil on see miinimum pagas ja meil on kõik miinimum praegu, meil on see säästuprogramm tuleb. Meil on see lennupilet maksis mingi 20 € midagi ja nojah, ju siis helineb 20 € eest. No jah, selle eest peame nüüd 100 € eest õlut jooma siin või? Sul on ikka tasa, mul on kõht ka jumala tühi, tegelikult süüa. Lähme vaatame, mis siin kõige odavam söögikohta on huvitav. Lähme vaatame, mis meil... See maksab ka reaalselt mingi 5 €. Ma ei tea, lähme otsime, vaatame. Meil on aega nüüd kõmpida siin, kui see kõik tõele vastab või võib nii juhtuda, et tuleb tagasi, et läheb varem. No ei tule. Kõret lennuk on katkine. Ei, no seal on see mingisuguse teema, et koroona ajal lasti nii palju inimesi lahti nendest lennufirmadest ja nüüd ei ole suudetud tagasi võtta. Mul ka tšedar. Hallo, ma olen Freunden. No tere, Günter. Kuidas läheb? Hästi. Võtsin ikka sama või? Jah. Kas sa oled oma uue hüüdnimega rahul üldse? Peaaegu. Nägid, et sul olid Kehalas viimasel võistlusel fännid ka, kes olid kirjutanud suure lina peale või? Michael Go Günter või? Mul käis mingi 10 inimest boksis ka ütlesid, et me peame Günter Motorsportiks muutma kanali. Ja Günter tegutseb seekord, vaatame, mis seiklustesse seekord satub. Ei satu. Seekord oled korrektne. Ja ma kogu aeg korrektne. Ja. Saksa korrektsus. Ja, saksa täpsus. Vürdi kvaliteet. No, mis meil ikka siin teha on? Sisustame siis aega Kalja ja väikse saiaga. 2 tundi saame neid autosid vaadata kuulutusest. Olete vaadanud ka üldse? Ei ole. Ma ka mitte. 0. Ma reaalselt, ma panen mobilet lahti. Me oleme täiesti ette valmistatud. Saksa täpsusega jälle. Mina ikka vaatasin mõned. Ikka vaatasin. Mitte midagi ei leidnud. 0. Nii et tulevad ikka 3. Seekord me oleme varunud 3 päeva autodele. Ja ma leidsin 2 suurt platsi veel seal samas kandis juurde. Ja me oleme ikkagi küll oma vanadele türklastele ka, et neid tervitada ja vaadata, kas nendel autod on vahetunud vahepeal või mitte. Et see on huvitav niisugune statistikareis natuke. Mul ei üks ei vedela projektil. Aga sul üks kripeldab ikkagi? Ei kripeldab, lihtsalt on näha, kas on alles. Nii, vahepalana, kui need mehed seal lennaamas ootavad, siis vaatame Car-Verticali aruandeid. Ja selleks, et Car-Verticali aruandeid näha, on vaja võtta meil üks kandidaat, vaatame näiteks, siin on VIN-kood olemas, seda me ei taha, ma näitan, kuidas te saate auto VIN-koodi ka. Vaadata näiteks auto 24, millel autol ei ole. Siin on ka olemas, siin ei ole, kontrolli ajalugu. VIN-koodi ei ole välja toodud, aga auto registreerimisnumber on olemas. Põhimõtteliselt saab selle siit kopida, kui vahet ei ole, lööte ise ümber, võtate Maanteeameti sõiduki taustakontrolli lahti, boom, lööte numbri siia, võtate tüükud vahelt ära, panete tüükuid juurde ja robot ma ei ole, otsi, boom, saate siit nurgast ülevalt VIN-koodi ja siit te näete ka tegelikult juba päris huvitavaid andmeid autode kohta. Aga antud juhul see Volvo meid väga ei huvita, kui me lihtsalt tahame vaadata VIN-koodi järgi mingit asja, kuidas kätte saada. Ja huvi pärast vaatame selle Volvo kohta ka, kas Car-Vertical midagi leiab. Aga ma tegin siin 2 teise auto kohta uuringuid veel, et tuligi ette üks Chevy buss. Chevy bussi ma olen ikka unistanud ja vaadanud ja siin ongi üks eksemplar auto 24 samamoodi olemas, näitab õnnetust. Ühendriikidest toodud, päris pikalt seal kontrollitud, Eestisse registreeritud. Siis oli läbisõiduga on siin, no ilmselt on võib-olla eksitud see sisse kandel, et vaevalt, et keegi ta 40 000 pealt 27 000 peale keris. Ja siit edasi vaadates näemegi Ameerika Ühendriikidest õnnetust ja siit alla minnes veel on olemas isegi veel andmeid pluss pildid. Kõige hullem õnnetus ei ole, tundub, et raam on sirge,
sihukest pilli võib veel osta, üle katuse käinud ei ole. Ja siis etteruttavalt vaatame ühte Audi A6 on siin kirjas, aga tegelikult on tegemist S6-ga, mille ma võtsin ka siit portaalist, läbisõiduga on jama ja õnnetused. Nii, vaatasin Saksast toodud pill on ju, Eestis on igasuguseid kontrolli läbitud ja siis ma jõudsin läbisõiduni ja siis sihukest asja ma veel Carverticas näinud ei ole. Et sihukesed südamelööke see läbisõite teinud, et see on nagu uskumatu, et mis siin toimunud on. Keegi võiks selle lahti seletada, et päris müstiline. Ja lähme edasi siit, siis see auto on ka päris mitu õnnetust läbi teinud vä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vä. Ja päris mitu on neid Eestis siin väikseid klopsakaid 1500–3000 euro väärtuses. Ja me näeme, et müügipilte on ka siin veel olemas mingi ports. Et siuke huvitav lugu. Vaat, külastage Carverticali, kasutage Vampiire sooduskoodi nende autode kohta, mida te ostate või tahate vaadata või vanade või uute autode kohta, mis teil olnud on. Vaatame selle Volvo kohta ka, võtame selle aruande, vaatame, mis see Volvo kohta näitab siis. Kas tuleb midagi huvitavat välja lihtsalt kogemata või mitte? Nii, Volvo. Rootsist näed, ongi Rootsist Eestisse registreeritud, üleval kõik puhas leht. Läbisõit on ainult üks sissekanne. Rootsi autode tavaliselt väga palju infot ei ole, aga samas vahepeal on, oleneb jälle autost täitsa. Siin rohkem ei ole. Vaat sellised lood on siis Carverticaliga. Ja nüüd lähme nende Vandersellide juurde tagasi, kus nad ja mis nad seiklevad. Sa sulandud seinaga ühte juba. Kaua ootanud oled? Ma ei taha sellest rääkida. Nii oota, esimene pidi minema 19.50. Delayed 21.45, delayed 22.45 22.30 22.30 tuleb lennukaks Saksast sõitma. See on nagu vaata, Martin vaatas Radaflighti, see on see, et sa ootad taksot Lasnamäel, siis ta hakkab Mustamäelt sõitma. Meil oli samamoodi, me ootame lihtsalt lennukit, hakkas Saksast tulema siia poole, Eestisse. Ja me saime voucherid. Ei saanud veel. Meil on neid ära otsinud järjekord oli. 30 inimest oli seal järjekorras, Martin ja Günther käisid vaatamas ja see oli tervelt 4 euro väärtune voucher. Ja sellest oleks saanud need, aga 20 senti oleks peanud juurde maksma. Juurde oleks peanud 20 senti maksma. Ja ma äkki pärast võtame, kui inimesed on ära läinud voucheri või lennuki peal ei saa kasutada seda ainult siin või? Siin, jah. No, et seiklused algavad nii nagu tavaliselt ootamisega. Sööme chipsi ja joome limonaadi. Oota, kus ma pean minema? Eest. Me oleme koos. Me oleme koos või? Come with me. Okei, Günther, show me the way. Yes. This guy is going whole way. Aitäh, Martin. Ole tupli. This is Berlin. Yes. Willkommen. No, my fronde. Hakkab tulema juba. No ma räägin, lõpuks hakkab külge jääma. Varsti jäävad kõik kohad meelde ja tead, kus autod on, kus värk on. Yeah. Paned siit läbi igat pidi. Auskang on seal. Kuidas teil see lennukiteenindus, Martin, oli? Kas sa võtsid ka midagi meelepärast endale? Eks see mingisuguse purgid pringesit. Me võtsime Michaeliga, tähendab, läheme kõigepealt alustame sellest, et me istusime lennukis kõik eri kohtade peal. Martin oli taga, ma olin keskel ja Günther oli ees. Ja siis, kui öeldi, et boarding is completed, siis tekkis võimalus, et saab kohti vahetada seal natuke, et ma sain akna poole istuda ja siis Güntheri kõrvalt üks naisterahvas, sa olid 2 naise vahel ju. Jah. Kuidas sa seda nüüd oma Karmelile seletad? Martin tegi mingi trikk. Ja siis sealt sai niimoodi minema, et sinu kõrval tüdruk tahtis minu kõrval oleva poisi juurde, sellepärast nad olid paar ja ma sain su juurde. Me saime niimoodi ära vahetada. Meil olid skeemid. Meil olid skeemid ja siis me saime võtta endale
kombo Springersi ja õlledega ja siis me saime erinevad õlled valida endale, võtsime erinevad Springersid ja siis Martin kujutab seda sihukest asja ette või? Ja siis see mees nägi kaamerat ja küsid, oh, what is this? This is YouTube, yeah? Ma ütlesin, yes, we are very famous in Estonia. Oh, very nice. Ja siis ta ütles teisele stewardessile, bring these guys cold beers in back of the plane. Ja siis see kõndis eest lennukist taha, tõi meile elukülmad õlled lihtsalt. Ta ei andnud kapist soojased õllesid meile. Kuidas sul oli? Ma tegin Hendriksit džinni. Tšabaid džinni. Jääga. Nii et sellised seiklused lennukist, nüüd me oleme saabunud öisesse Berliini või? Kuule, see on teistmoodi välja ka eelmine. Kuule, oli jah? Teise nurga pealt oli. Hea küll, lähme otsime selle Marsa või tralli või midagi. Vaatasin, taksokas läks ka 50 euri. Ei lähe vist. Lähme trammiga. Jätame selle 50 euri homsesse. Jah, niigi läks lennujaamas selle 3 tunniga 50 eurot. Nii et see odav lennust on väga palju kasu. Nii, see on meie see transfer. Oota, me oleme vales kohal ikka. Ainult seal ticket. Poker. Mis sa võidad siit? I win money. Watch me. Oi, Ühed eurod. kõik läks suks. Spasiakaarte ja 10 senti. Kus me oleme? Martin, kus sa oled? Siin katte all on pilve. See sama ongi või? Kuule, see on see Corrado, mida müüdisin. Ma nägin küll selle kohta kuulutust. Kuule, ongi ju. Täpselt samad autod vahel oli, mul kitsas oli. Vennad kooserdavad ööstel kell 1 lihtsalt keset Berliini otsivad mingit polo jälle, mida saab rentida. Me olime siin eelmine selle koha peal täpselt. Olime või? Sina ei olnud, sina olid rehvidega seal teist koha. Ahah. See sama rendiauto, mis sa 6 aega tagasi siia panid, see on siiamaani siin või? Sest Berliinis elab nii vähe inimesed, keegi ei rendi neid. No jah, meil oleks variant olnud rongiga edasi sõita ja siis bussiga sõita. Aga palju kavalam variant tundus, et tuleb võtta Free Miles. Ja see on kuskilgi siin. Ma ei tea, mis huudis. See tundub rahulik kant olla. Houston, what seems to have a problem? Brookisin auto ära ja siis ei saanud maksta, siis pidin cancel bookingule panema ja nüüd see auto on bookitud ja me ei saada. No car here. Aga 10 minutit saab täis kohe. Nüüd vaatame 10 minutit, et Martin enda broneeritud auto saaks broneeringust lahti teha. No, paar minti lööge veel. What is the destination? Fjord Hotel. Fjord Hotel Berlin. Yes? Don't type and drive. Kus meil family room on? meie family, meie 3 apartment või? Me oleme jõudnud kuhugi müsteerilisse hotelli, kus on ainult iseteenindus ja Martin juhib kõiki hotelli ukses vaipides. Kas see tuleb üllatus meil siit toast? Oota nüüd. Hapa! Ja nii ongi. Vot, kus on arenenud Saksamaa. Sul ei ole vaja registratuuris kirjutada iga kord, kus sa elad, miks sa elad ja kellega sa elad ja pane dokumendi number ja siin saab kõik äpist teha. Anna 6 sotti 3 nädalaks. Palju Martin kell on? 1:20. No nii, kell 6 olime lennujaamas ja ainult 6 tundi hiljem. Ei, Eesti järgi on 2:20. 7 tundi hiljem me oleme Berliinis. Aitäh, Ryanair. Pagasita Peruus. Ja oota, kes saab selle king size bedi ja kes saab see King size sofa. Oota, muus on seal. Davai, hea tööd. Nähke autosunesid ja autosunenägu, siis ma ei jõua rääkida. See on nii väsitav olnud seekord. Vaata, kuule, on 5:50. Unerohi. Ei tea, mis asi see on. Täitsa lõpp, me oleme liftis ja meie tuba on lifti seina peal. Süüa saab. Saabki või? See on hinna sees või? Ei, aga me võime proovida või? võime künterit panna. Ei, kui päris. Tere.
ma ütlesin tere lihtsalt. Miks me ei või küsida? Sest see maksab 500 € nagu. Too expensive. Ja läheme. Me läheme võtame 20 eest kohvi ja croissant'i. Backpackerid on jõudnud oma hotellist välja. Eile maja ees seisis meie Porsche siin. Oota, aga võti on lihtsalt maas. Mis asja siin toimub täna hommikul? Igal pool on mingi jama, mis teeme selle võtmega? Oota, lähme vaatame. Äkki see Porsche võti kuule? Lähme vaatame, kas polo on alles või? Välja nagu meie garaaži võti. Siuke äge hotell, siis Martin leidis meile, kus ikkagi oli tegelikult receptionist, kes ütles meile hommikul hello ja Karel ütles tere. Seal hommikul on, jah? Ta ehmatas kaamera peale ka natuke. Päris need robotid ei ole veel üle võtnud, keegi peab tuba koristama ka? Jah. Ei no, aga põhimõtteliselt ma arvan, et me oleks sealt tasuta söögi välja kaubanud küll, vaata, see on kaameraga näe. Yes, YouTube, we do good reclam you for you, my friend. Jord hotelli, jah. Ja, good, very good hotel, moose in the wall. No sa arvad, et selle polo, mis me eile õhtul sinna tänava otsa jätsime, see on alles või? Ei usu, aga lihtsalt jalutame. Kuule, seal on midagi huvitavat juba. Kuule, Günther, sa tahtsid ühte Fiati oma ellu. Pehme katusega Fiat. Kuule, vaat see rollgate sellis. Täitsa uskumatu. Nupsik on alles ju. Tšekid numbreid või? Nii. See on ka väike numbri fetis või? Ja mulle meeldivad saksa numbrid. Kuule, vaat siin on see tüübirangas on puudu. Tal on ka kleeps puudu millegi pärast. Aga see on uus pill, sellel ei pea olema, kuule. Äkki. Seesam. Open. Ei tulnud välja või? Paypal. Ütle, kui sa vajutad, siis ma teen seesam open. See pill pole vabagi. Ei ole. Ei ole. Keegi rotti last selle või? Ma ei usu. Eile oli või? Eile tuli meie oma, kus täna kellegi teise oma või? Kuule, aga lähme võtame Fiati Günterile. Fiat on kuskil kopis või? Ongi kinni või? Ongi manual. Ka manual või? Ei ole. Noh, Korralikult läti. vilguta tulesid meile. Kas ei vilgutagi tulesid? Tule, tee pagass lahti. Viska 2 tükki neid ka peale. Kuidas kaktus on? Parem kui polo natuke. Prantsuse autos. No aga sa tahtsid tõsta endale hot hatchi. Ma tahtsin jah, ma tahtsin Renault osta äkki. Palju seal vahet on? Kas me läheme Audisid ostma? Tutikaid. Tutikaid, tornist tahaks ainult Audit saada, palun. See on see vending machine. Vending või? Saad vahel mündi sisse, saad Audi. Ma lähen Mersu sõita, jah. Turkish Airlines. AB! Täpselt saime kokku. Kuhu ta läheb? Kas meie kaktus on turvaliselt lukustatud? Jah. Ja me oleme tulnud väga suurde A10 tsentruumi sööma. Spritšelid ja snitšelid. Eelmine kord mul jäigi see snitšel söömata, sellepärast me tulimegi ainult tegelikult. Muidu oleks otse poole läinud. Jah, muidu oleks otse poole läinud, aga kuna Karel ei saanud snitšelit, siis me pidime uued tripi tegema. Ja siis me läheme külastama oma neid tuttavaid türklasi, läheme ütleme hallo, Gordon Fugger, my friends. I need one VRS, please. Ja siis ma ei tea, tegelikult on paar uut platsi ka. Ja siis me tuleme nende 2 autoga, ilmselt või 3, me ei tea. Näed, siit süüa või? Tuleme Eestisse läbi Balti riikide ja me oleme Poola nii-öelda, siis Poola Driftmastersit vaatama. Siit on meil minna täpselt 400 kilti, kui me auto ära ostame ja Driftmasters on alles mingi 3-4 päeva pärast. Meil on siuke nädalane trip jälle, ma ei tea, mis me peale hakkama, aga Poolas pidi kõik nii odav olema, et seal võib hängida. Polegi Poolas hänginud, et pann on ka meil Poolas ju, härra ootab meid Poolas. No võt Poolas spaas. Nii et lähme vaatame, kas sööma, kas Poolas on üldse spaad või? Ma ei tea. Sa seda sööd, noh. Kohustuslik kebaab on ostetud. Üks on väike ja teine on suur, vahet väga ei ole vist. Ei ole. Kohustuslik kebabering. Tuleb ära teha. Eestis ei saa sikust kahjus. Ma panen üks aamsa. Ongi või? Tasuta kohvi katusel või? Sirge nagu kohvrais. Hästi sõidetud, ne? Kus see top sõid? Väga poolne.
noh, mehed, Saksas seiklused Vol 2. Miks te ei ole seda content'i näinud, mida me platsi peal kõik filminud oleme, siis sellepärast, et meid võeti pantvangi ja kästi kõik materjali ära deleetida, et hea reisi alguski alles jäi. Päris ulme oli. See oli päris praegu väga friiki kogemus või? Ütleme nii, et kui sõidad Witchkettalis mingit finaalsõitu ja käsi väriseb, siis sellest värinast oli hullem käevärin. Ei no see oli ulme, lihtsalt 2 sekundiga läks mingi täisdraamaks ära ja me ei saanudki aru, mis juhtus. 10 türkast olid ümber ja... No rohkem, neid oli rohkem ja neid tuli juurde. Iga auto vahelt tuli mingi 3 tükki. Ja üks vend rauskas niimoodi, et nagu kuradi homset poleks. Ei, ütles, et te ei lähe siit ära. Ante passid, anna see kaamera siia ja viska puruks, anna mälukaart. Mis haamer puruks? Ja midagi, täiesti hullu maja lihtsalt. Ma ei tea, et eelmine kord, kui käisime autoplatsid peal filmisime, ei olnud nagu hullu, aga seekord leidsime uue platsi, mida ma siin ka filmisin igat pidi ja me just tegimegi ühe Škoda ja BMW juures klippi ja siis mingi vend tuli sinna, et oota, te ei lähe kuhugi, te ei liigu siit. Vaata ja siis boss tuleb, turvamees mingi helistas mingile vennale, kutsus sinna. Äkki selle kaamera pärast on kõik autohinnad nii kallid? Võib-olla. Põhimõtteliselt me peame ditšima kaamera ja me ei saa seda kaasa võtta, sellepärast et praegu oleks võinud küll kuradi türklaste käest siin Saksamaal nurga taga kolki saada reist. Ja me olime täpselt mingi platsi kõige kuradi kahtlesemas nurgas ka veel. Minu ID-kaarti tahtis ära võtta reaalselt. Ja ta tegi pilti selleks lõpuks ja viskas meid välja sealt platsi peal, ütles, et ta ei taha meid kunagi näha, karjus, viskas vihmavarjugi järgi veel. Das ist meine Familie. Ja, täiesti hullu maja niimoodi, et sorry. Teist korda platside pealt autosid ei näe, siis kui olen midagi ära ostnud. Algusest sealt midagi näeb. Ei, ma pidin kõik deleetima, üks vend käskis ainult deleetida järjest. Sa panid need esimese platsi klipid ka? Ja, no ma ei saanud, ütles, ei, delete all, ma ütlesin, et see on üldse teise platsi peal tehtud. Ei huvitav enam-vähem, delete all. Ja siis ma jõudsin meie kuradi söömise ja kuradi burgeri videoni, kus ta ütles, et ei, ma panin ise kaamera kinni, ütlesin, jaa, koolis deleted. Et muidu läheb kõik materjal kuradi korstlasse. Ei, no, proovime uuesti. Aga mitte kaameraga. Ja kaamerat kaasa ei võta, siis võib-olla teeme telefoniga mõned pildid või jah. Aga täitsa pekkis, noh. Ma loodan, et need teiste platside peale siis infot ei saata, mingid vennad on siin. Teeme äkki liidud ära vahetama. Teeme väga ettevaatlikult. Täiesti haige. See oli küll praegu... No ikka natuke kartsime, et meiega läheb halvasti juba. No jah, aga mul oli see, et mis nad ikka teha saavad. Sa oled siukses riigis, et heaolu riigis, et nad ei saa suga väga midagi hullu teha. No ei saa jaa, aga... No kunagi ei tea. Ma mõtlesin, et see vend lööb vihmavarjuga mulle vastu pead. Ja. Okei, sellised seltsused kogume ennast ja vaatame, kas me julgeme natuke pärast uue platsi peale minna või mitte. Lähmegi rendikaga poole. Meestel on auto ostu isu täitsa ära läinud. Siukse kuradi jama peale, mis siin toimus. Pole midagi võtta ka. Me oleme käinud neid platsi siin läbi filmida, ei julge enam keegi, telefoni ei julge välja võtta igaks juhuks. Pärast võid karri ümber jälle. Kõne teed ka kaputsi sees, kui keegi. Iga kõvem hääl, mis tehakse, ehmatab ära platsi peal. Tuleb jälle viimavarjuga mees. Väga hull. Nii et see Vol 2 trip ei ole mingi meelakkumine siin enam. Ja me tulime siin, et meil on nüüd kogemused ja värgi. Siukse jutuga tulime. Mingid, ei ongi kogemused, me saame kogemuse võrra rikkaks, et ei soovita kellegile siis auto mingi platside peale filmima minna, kus on kurjad onud. Ärge tehke selfie siis. Ja. Nii et mobiile on lahti, vaatame siin mingid normaalsemaid platse ja kuidagi me siit ära peame saama ju. Või lähme häbi täis näoga lennukiga tagasi poole või? Ei, Günther ei luba. Martin ka ei luba seda. Isegi mina eelmine kord ei tulnud tühjad käsega. Nii et scrollime edasi. Ei ole midagi teha, elu on raske vahepeal. No poisid, kuidas meil siin elu rendiautos käib siis? No lillekad üles ärkanud või? Ma ei tea, mul sai aku tühjaks sellest kuradi scrollimisest. Mul sai endal aku tühjaks. Mul sai endal aku tühjaks ja telefonil sai tühjaks aku ja panin silmalooja ja ma ei tea, sain isegi 5 minutit magada äkki. Jah. Et me ei ole ikka targemaks saanud. Oleme või? Ja platsidelt autot ei osta. Täna enam autosid vastu vist saab, eraisku kes saab praegult või? Saab. Aga automüügiplatsid on mõttetu. Et ma ei tea, kas me võtame hotelli ja hakkame homme Berliinist kaugemale vaatama või teeme mingit sõjaplaani või? No, praegu millega me tegeleme üldse? Praegu prooviks vist privaadid kätte saada. Ja kui privaadid saab kätte, siis läheks vaatama, kui võimalus. Üks mingi Audi oli vist. Martin hakkab Audit ostma, see on küll imelik. Siis 3 päeva rohkem on aega, ikka on raske kõik. No, vaatame, mis me siis täna õhtuks välja võtleme. Ilmselt jääb ööseks siia.
uuesti. jah, täna läheme Schnitzlit sööma. kui oma auto saab täna kätte, siis ei pea siia jääma. Jaa. mis teil vist Eestis maksavad? Vähe. Mis sa vaatad seal? Seda SL, CL. Paremusel oli. No see on CL, SL ei olnud seda. Taga otsa SI otsa. Me oleme liiga vaesed vaatama, me peame liiga odavaid otsuseid vaatama. Kuule, aga vaata 20 tonniseid. Paneme raha kokku. Panen leivad ühte kappi. Ülgame oma rendiauto. Mitu tundi kasutasime? 10,5 tundi. Nii, mitu kilomeetrit ja mitu raha? 208 euri läks. Ah? Mis asja? Kuidas eelmine on 80 läks? Mis asja, päriselt? 200? 8. 8, mitte 80. 208. No ikkagi siit summa ju. Ei, aga seal ei ole päevarent, pidi päevarent olema. Kirjuta supporti, ütle vat. Oh, Jeesuse Maria. 209 euri läks maha. Aga palju kilomeetrit? Kuidas see võimalik on? See on hea. Saagu valgus selles majas. Winter, see on üleval majas. Punkpeed poisid või? Recycle me. Siis pissida saab siis proovid anda. Mis asja. Meie seiklused ei lõpe. No, Martin võttis selles suhtes ka, et no päeva lõpuks, halva päeva lõpuks võtame vähe popime hotelli. Hotellil ei ole midagi viga. 180 eurot hotell, 200 autod, mingid muud jama. Ei noh, kena trip ju. Kuule, see uks käib lahti ka või? Siis saab suicide'i hüpata. Oi. Aga võiks teha fail tripi või? Läheme lennukiga tagasi. Läheme lihtsalt. Läheme Varssavisse lennukiga. Sul on auto olemas hommikul. Aga tegelikult mul on 2 paari tükki soolas. Ma tahan Martiniga ühesugune olla kaksikud, siis ma võib-olla ostan ML-i endale homme. Või siis teine variant on Audi S3 facelift. Ma olen suht läbi ja vihane ja pettunud ja tahaks veini. No aga paneme natuke laenu või me käimegi kohe või? Lähme tõmbame ühe Schnitzli ikkagi ja tõmbame selle kargimat mulli vette. Nii, aga oota, ma kirjutan selle kõigepealt sinna ära. Kirjuta supporti ära, et äkki saab meelitab sealt rendiautost normaalsema summa, sellepärast eelmine kord läks meil sama tripi peale maksma 90 eurot. Ja nüüd läks 208, see ei ole reaalne. Elu on karm siin Berliinis, et Tallinnas ei ole hädal midagi, nii et ärge ronigi igale poole.